Job bung 18. Bildad thugen nihveina. Suahmi Bildad in a dawnga, hichiin a chi: Thute zonga bangtan thangkam ding na hi ua? Ngaihtuahin, huai zoh chiangin ka pau ding uh. Bangziaka gamsa banga sima om a, na mitmuha sianglou ka hi ua? Nang na hehna kipumpei ziakin lei mangngilhin a om diam? Ahihkeileh a mun akipanin suangpi suankhiakin a om diam? Ahi, migilou vakna mihsakin a om dinga, a mei-ek a tang kei ding. A puanin ah vakna a mial dia, a tungah khawnvak muhsak ahi ding. A hatna kalsuante hihtuailuai ahi dia, amah thupha genin a paikhe ding hi. Amah khe mahmahin len sungah amah a pailut ua, len ah a awksak hi. Thangah a khetul ah a man dia, thangin amah a len ding hi. Leiah amah adingin thangkual selin a om a, lampi ah amah adingin thang. Kihtakhuaiten ning chiteng ah amah a lausak dia, a khetul ah a delh zui ding hi. A hatna gilkial nekin a om dia, a khawlna dingin mansain tuahsiatna a om ding. A pumpi hiangte a ne gai dinga, ahi, a hiangte sihna ta masapenin a ne gai ding hi. A suan puanin akipan zung kalhkhiakin a om dia, a lauhuainate kumpipa kiangah a piin a om ding hi. Amah a hilou puanin ah te a teng a om ding, a tenna ah kat thehzakin a om ding hi. Nuailam ah a zungte a keu dia, tunglam ah a hiang a satkhiak ahi ding. Lei akipan a theihgige a mangthang ding, kongzing ah min a nei kei ding. Khovak akipan khomial ah hawllut ahi dinga, khovel akipan delhkhiak. A mite lakah tapa a nei kei dia, tute leng a tenna ah kuamah a om lai, a om kei ding hi. A malam a omten a nilamdang a sa ding uh, nunglam a omte hihlau a a om bang un. Huchibang mi diktatloute tenna ahi petmah a, Pathian theilou mi mun ahi hi.